thusuak ngah ahih kei leh kamsang kici pawlkhat in Jesu ka mu ci-in a gen uh teh, singlamteh tungah a kikhai lai bangin mu den uh. Lai Siangtho in lah Jesu kivui-in thokik khinta ci-a hong gen. Amau lah Pasian in hong musak hi ci uh. Tuni ciang dong mah Jesu singlamteh tungah a kikhai bangin gen uh. Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Hih tengah Jesu ka mu a cih uh teh a koi mel dan mu ai tam cih thei nuam zazen ing. Ka upmawh in ah, ka zak sunsun tawh ka gawm teh, Jesu ka mu a cite in ah tua lim sunga Topa Jesu singlamteh tunga kikhai dan a i neih tua lim tua dan a mu ahi hi. Hi in a taktakin ah tuate pen video khawng pan a hong pai hi a, actor te menta khatpeuh i kizaih ci ni, Hollywood khawng pan a zaih uh a, tua hong hihkhia uh hi lel in ah, Topa Jesu i movie kizaih a Jesu a sem mi guk sagih giat bang a om khinte lakah a khat pen, ahih kei leh tuate lakah a minthang diak khat khawng hi khat hi. Tua hi in a muh uh muh khat bang khat a neih phial uh leh zong a tua dan hi zaw ngel ding a, pawlkhatte aw a gen uh teh tua vive ahi teh. In a Jesu taktak hi het lo kha ngel ding hi. Tua hi in ah Jesu ka mu a ci uh teh a bang mel pen, a koi pen a mu ai tam, ahih kei leh a bang kum a menta pa a mu, a menta tua Jesu kineih a, a video kizaih pen maw, tua pen mu ai tam cih dong nuam phial ing. Tua hi in ah, mite in ah, ei a diakdiak tulai thu um mite in ah Jesu Khazih cih ciangin i mitkha ah i bawl khat om a, tua i bawl, i mitkha i bawl pen i kawmtungte ahih kei leh mun khatpeuh ah i muh tua limte hi den kei zaw in a taktakin ah tuate hih tuak khol lo hi. Tua ciangin ah video kizaihte bang zong en lehang Topa Jesu ding pen a mel tua ci ding, ci dan a tuamtuam a tha khawng sangsak in a mel khawng hoihsak pian in a tal khawng zai pian dawh pian in a kha khawng dawh pian in ci dan tua dan mite kiteel sese hi. Tua hi in ah, Topa Jesu i mel taktak tua a na hi khol diam cih nophuai peuhmah hi. Lai Siangtho i et teh, Topa Jesu pen Judah tangval dangte, ahih kei leh tua hun lai-ah ama kum zahzah ding ahi Judah dangte tawh kikhai luatna nei lo hi inteh, et khat ah kithei khol lo hi leh kilawm hi. Tun video sung khawngah en lehang, a Topa Jesu in a puankang deuh khat mah maw, a bang hiam khat na hi in ah, et khat ah hih pen Jesu hi in ci dan pian khat ah kithei ahi ve. Ahi hang Topa Jesu hun lai-in tua cih tuak lo hi. Mi tampi takte in ah, a galte ahi zongin, a Pharisee-te ahi zongin, a Judah makaite ahi zongin, mi mawkmawkte ahi zongin ah, a Jesu pen koi pen a le cih kigen kei leh thei khol lo ahi ve. In a tuampianna, ahih kei leh mite sang a hoih zawk deuhna cih dan bangmah om tuan se lo ahihna kilang hi. Tua ciangin ah ama i thu dan a genna vuah hi, Joseph lettama pa i tapa hi lel lo hiam khawng ci-in ah, pi muh luatna, mi tungtuanna, ahih kei leh mite sang hoih zawkna cih bang bel nei tuan khol lo hi leh kilawm sa peuhmah ing. A limlim in ah, Lai Siangtho ah Topa Jesu tektek in ah bang ci hiam cih leh Johan a lian 20na ah, Thomas kiangah, Thomas aw, Thomas aw, hong mu cin, hong um cin hoih hi. Ahi zongin ah hong mu lo a hong umte thupha a ngah zaw lai uh ahi hi, ci hi. Tua hi in, tua banga i mitkha ah ahi zong, i mang ah ahi zong, mu se lo a Topa Jesu i up theih pen hoih zaw lai hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Pasian in ah ama hihna khempeuh hong lak a Tapa Jesu tungtawnin, tua ciangin ah tangtawng a kipanin ama lungsim mihingte tawh i kizopna ah i theih dinga, i theih huai teng, i theih dinga kilawm a sak teng ong gelh khin, ong gen khin hi a, Lai Siangtho tungtawnin ah ong pia khin ahi hi. Tua hi ciangin ah Pasian i muh nop leh Lai Siangtho sim ding hang a, a aw i zak nop leh Lai Siangtho sim tenten ding hi hang. Mi tampi takte in Lai Siangtho la sim nuam lo, Pasian aw za nuam ci pongin a thu ngen, Topa hong hopih in, na hong zasak in thatang cih kei hi hang. Tua pen Pasian hong kilakna tawh a kilehbulh lianlian ahi hi. Hebru a lian 1 a neu 1 le 2-na bangci, tanglai in ah siampite tungtawnin ahi zongin, mangmuhna vision tungtawnin ahi zongin ah, tua ciangin ah Pasian hong kilakna ahi zongin, kamsangte tungtawnin ahi zong, Pasian hong kilak hi. Ahi zong tuhun ciangin ah a Tapa Jesu Khazih tungtawnin hong kilak hi ci. Tua Jesu Khazih hong pai khin ahih manin ah lim tuamtuamte zong, lamen toto, ngen toto se loin ama i kicingsa a hong piak Lai Siangtho, a kammal Lai Siangtho sim a, tua tungtawnin Pasian i muh theih ciat ding thupi zaw hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho i et teh Topa Jesu kivui in ah hong thokik hi. Hong thawhkik khit ciangin ah a mu khempeuh in ah singlamteh tawh kikhai lai-a mu cih bang khat zong om lo hi. Huan sungah Mary in va mu hi. Tua ciang numei dangte in zong mu hi. Tua ciangin ah Peter, John in zong mu hi. Tua ni-a Jerusalem pana Emmaus khua-a khualzin nungzui nihte in zong mu hi. A nitak ciangin ah nungzuipite in zong mu hi. A maikal ciangin ah Thomas in zong mu hi. Tua khit ciang nungzuipite in a tuam a muhna zong om a, tua khit ciangin ah Galilee ah ngabenga pai uh a, tua zingsang, a zing ciang zing tunga a mu zong sagih giat bang om uh hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu a naute James te in ah zong mu uh a, tua khit teh Korintu masa a lian 15-na gen mah bangin ah mi 500-te in ah mun khat ah a om laitak un Topa Jesu kilak in ah tua mi 500-te in Topa Jesu muh khat in mu uh hi. A thawhkik khit teh kimu zeuhzeuh tham a, van a kah ma ciang leitungah ni 40 om lai ahih manin tua sungin ah kul a saknate tungah Topa Jesu kilak a, mi tampi takte in a mit mahmah uh tawh mu hi. Ahi zong tua a mu khempeuh i et ciangin ah singlamteh tawh kikhai lai cih bang kuaman mu nawn lo hi. A thokik, a gualzo, minthang pumpi a nei Pasian Tapa a mu ahi a, singlamteh tawh kikhai kuamah in ah tua dan mu lo hi. A tua dan tawh kisai a kigen mun za deuhte lakah Rome ah gam, Christian gam hong suahpa Emperor Constantine in a muhna ah bel aman a mang muhna ah singlamteh mu ci, a tungah kikhai Jesu zong ci tuan lo, singlamteh mu, tua a mang mu in ah, tua ciangah a galkuan ding ciangah a lum khempeuh tung uah singlamteh lim suai in, singlamteh lim tawh galkuan in Rome ah gam hong zo ahihna tangthu in ah hong gen hi. Tua hi in Topa Jesu muh ding cih pian, manga muh ding cih pian, ahih kei leh thu khat, thusuak dan khat ngah ding in cih pian, kamsanna dan khat, ahih kei leh mangmuhna dan khat, ahih kei leh Topa kilakna dan khat om ding cih dan. Tu hun a hihte i zon pen i lampi man het lo zaw hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Dena i gen mah bangin Pasian in a kammal tungtawna hong kilak khin a, limtaka hong gen khit nungsang in ah, a kammal sungah hong gente hawmthawh in a kammal Lai Siangtho sim loin, a lampi dang tuamtuam i zon a leh dawimangpa thang sungah kia zaw kha ding hi hang, thuman thutak panin ah pial zaw ding hang a, lauhuai zaw lua hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Pasian in ah hong kilakna Lai Siangtho, tua ciangin ah a tawpna hong kilakna a Tapa Jesu Khazih, tua Jesu thu hong kigen hih Lai Siangtho, nungzuipite in ah kician mahmah hong genna hih Lai Siangtho tungtawnin amah i muh ding hih zah val in ah hong kilak hi tuan kei. Topa Jesu leitung hong pai lai in ah zong Pasian thu a genna ah thuciam lui teng mah na hilh kikkik lel a, Pasian ang pana hong pai hi hang, thuthak tuamtuam, vision tuamtuam a ngah nading uh zong gen tuan kei. Thuciam lui mah Topa Jesu na hilh tektek hi. Tua dan mahin nungzuipite zong thuciam lui mah na hilh kik tektek uh a, pawlpi makai masate in ah zong thuciam lui, thuciam thak na na hilh kik tektek in ah, tua banga pawlpi makai Pasian mizatte in ah amau i experience mate, amau tua kha a mang peuh tung uah kinga cih bangin ah om lo a, thuman thutak, a kimu thei, a kisim thei, a kilen thei, a ki-en kikkik thei, a kiteh thei, hih Lai Siangtho tungtawna ding uh a, hih tungah kinga hi inah, a pualam tuamtuam tua i cih mah bang, muhna tuamtuam ahi zongin ah, zakna tuamtuamte ah kinga lo zo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi-in Jesu Khazih kimu zel mah e, thawhkik khit teh, ahi zongin kuamah in singlamteh tawh kikhai in ah mu nawn het lo hi cih zong kiphawksak nuam hang. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.